Geutanyoe tuwoe seumayang habéh watée. Geutanyoe teungeut singoh hana tateupeue seumayang habéh watée, desya. Desya peue? Desya tinggai seumayang, hana seumayang. Kon desya peuteubiet seumayang. Di desya peuteubiet seumayang hana, pakon? Karena hana sengaja peuteubiet karena teungeut, hana sengaja peuteubiet karena tuwoe. Teutapi sidroe ureuëng adalah karena sengaja hana geuseumayang. Dua goe desya. Saat dan watée pertemuan geutanyoe adalah antara salat Maghrib dengan salat Isya. Paling-paling adalah watée memungkinkan dalam masa 45 menit. Dalam masa 45 menit itulah yang geutanyoe lakukan sedikit kajian dan pelajaran. Mudah-mudahan dalam watée nyang singkat nyan, ubé na kemungkinan geutanyoe lakukan dan geutanyoe analisa hal-hal yang terkait dengan ilmu pengetahuan. Dalam pertemuan yang ka lalu, geutanyoe telah bicara yang menyangkut dengan adalah tentang hai salat, termasuk adalah ketentuan-ketentuan yang terkait dengan salat sidroe, salat dengan berjamaah, walaupun gohlom kira-kira lengkap keseluruhnya. Juga insya Allah pada malam nyoe juga geutanyoe akan tabicara yang menyangkut dengan salat. Salat adalah salah satu daripada ibadat yang difardukan oleh agama, yang di dalam posisi hukum adalah dia wajib. Geutanyoe maklum pula, wajib itu adalah satu memang ketentuan hukum yang geubri pengertian ataupun adalah makna wajib, sesuatu yang diberi pahala di ateueh takerjakan dan meureumpok adalah teguran atau dosa bila tatinggai. Yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkih. Jamaah yang terhormat, yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi adalah imtisala. Takeureuja kareuna di ateueh barang nyang neuyue, pakon takeureuja kareuna patuh peurintah. Tatinggai di ateueh barang nyang ka neutham, pakon tatinggai kareuna adalah memenuhi dan tapatuhi aturan Allah. Kalau demikian, salat salah satu daripada barang nyang wajib, óh takeureujakan supaya nyak na yusabu, yaitu imtisala. Makna nyak na yusabu adalah kon yasihu. Laén sah, laén nyak na laba. Nyang ka lheueh na sah telah bicara dalam pertemuan nyang ka lalu, dan malam nyoe adalah bicara adalah yusabu, nyak na keuntungan atau yang mendapat pahala. Kalau demikian, sah ka lheueh geutanyoe bicara, pahala belum tentu bagaimana supaya tercapai. Maka nyak na pahala adalah imtisala. Pakon peubuet neuyue Tuhan. Demikian pula bak barang nyang neutinggai, pakon piôh imtisala neutham di Allah. Meunyoe meunan, peubuet kareuna tapatuhi peurintah dan tatinggai kareuna tapatuhi larangan, ban dua-dua jih meurumpok pahala. Jamaah yang terhormat. Kemudian apabila barang yang menyangkut dengan salat, tatinggai meurumpok dosa, tapeubuet meurumpok pahala, tinggai na dua macam. Saboh macam tinggai seumayang deungon sengaja, saboh macam tinggai seumayang ngon kon sengaja. Bicara hana mungkir wajib salat. Gohlom taingkari dan kon ureuëng nyan geumungkiri seumayang hana wajib, seumayang wajib. Sesudah geutanyoe ngakui salat nyan wajib, lalu hana takeureuja. Hana takeureuja nyan na dua macam, hana keureuja kareuna memang hana teuingat ka lalu hana keureuja, atau hana keureuja kareuna memang beu-o keureuja, kon hana takui wajib. Dua-dua tersebut adalah hukum jih pakri, wajib tôb barang nyang tinggai. Barang nyang tinggai salat nyang hana takeureujakan, adakala deungon tuwoe, adakala deungon sengaja, huköm tempe barang nyang ka hana peubuet nyan adalah wajéb. Kon jeuet bebas hana payah tôb, ngon peue tôb? Adakala tôb ngon astaghfirullah nyang hana seumayang. Adakala tôb ngon seumayang tarawih kareuna hana seumayang wajéb. Adakala tôb ngon seumayang witir kareuna hana seumayang wajéb. Adakala tôb ngon seumayang duha kareuna hana seumayang wajéb. Itu adalah pembicaraan lanjutan. Nyang penting jih salat nyang ka hana tapeubuet, seumayang nyoe wajéb tôb keumbali. Pakon? Kareuna dalam labet huköm fiqah, sidroe ureuëng peuteubiet seumayang hana lé lam watée. Itamong watée zuhur sampai abéh watée asa, sengaja hana talakukan salat di dalam watée tersebut, huköm jih adalah dosa. Kemudian adalah nyang keudua, hana meuteumé peubuet seumayang dalam watée tersebut, juga itu huköm jih dosa. Dosa peue? Kon dosa peuteubiet seumayang, desya hana meuteumé peubuet. Meunyoe meunan tuwoe hana seumayang, saboh sagai desya. Peue desya? Desya tuwoe peubuet. Sengaja hana seumayang, dua boh dosa. Peue dosa? Sengaja hana seumayang dan sengaja juga kira-kira peuteubiet seumayang lam watée. Jamaah yang terhormat, yang manakah yang perlu geutanyoe tôb balek bila tinggai? Nyang ka maklum geutanyoe deungoe dan maklum geutanyoe adalah ikuti, neupeugah lé baginda Nabi, "Man nama au nasiyas salata falyaqdiha idza dzakaraha." Sidroe umat lôn dan sidroe manusia nyang ka keunong salat watée jih nama, tidur, teungeut. Sidroe manusia nyang kira-kira jih tuwoe hana teuthée sang-sang gohlom leuho. Akibat teungeut di luwa watée. Akibat teungeut adalah bak memang gohlom itamong watée, teukeujot abéh watée. Akibat tuwoe sang-sang hana lom itamong watée, ban teuthée ka abéh watée, ban dua-dua nyoe neupeugah lé baginda Nabi, teungeut sehingga jaga ka abéh watée. Tuwoe sehingga teuingat nyang bahwa oh gohlom seumayang, padahai watée seumayang nyan ka abéh. Baginda Nabi neupeugah, "Falyaqdiha idza dzakaraha." Payah lé gata hai manusia, atawa lé hai gata lé umat lôn, kheun Nabi, "Yaqdiha idza dzakaraha," payah ulang balek. Seumayang zuhur teungeut poh 11, teukeujot poh 5 seupôt, leuho ka abéh. "Falyaqdiha," apabila ka jaga. Lalée bak taduek kareuna teumpat trang that sang-sang gohlom mugreb, ban takalon jeuem paih ka 8.30, "Falyaqdiha idza dzakaraha." Pakon keu jeuet payah tôb seumayang mugreb nyang tinggai kareuna lalée sehingga hana teuthée abéh watée? Pakon kareuna memang jih payah tôb kareuna memang kareuna teungeut hingga abéh watée? Payah tôb nyan kareuna teungeut atawa payah tôb nyan kareuna lalée? Kon, payah tôb kareuna tinggai. Payah kada kareuna tinggai seumayang. Kon payah kada kareuna teungeut. Meunyoe payah kada kareuna teungeut, laén bab teuma. Pakon keu jeuet payah kada kareuna teungeut, pakon payah kada kareuna lalée? Teutapi payah kada pakon, seumayang ka iteubiet u luwa watée. Lalu nyang keudua, sengaja geutanyoe hana seumayang, zuhur ka troh ka keutroh, watée limong ka troh ka keutroh, geutanyoe hana itamong lam sigoe pih tieb watée nyang ka berputar ateueh geutanyoe sehari semalam, bandum watée nyang ka geubri lé Allah Taala hana tapeubuet. Sama dengan juga, sama dengan seumayang nyoe tapeuteubiet dalam maséng-maséng watée, desya sikeuteuek. Jadi meunyoe meunan, geutanyoe tuwoe seumayang abéh watée. Geutanyoe teungeut sehingga hana teutem seumayang abéh watée, desya. Desya peue? Desya tinggai seumayang, hana seumayang. Kon desya peuteubiet seumayang. Di desya peuteubiet seumayang hana, pakon? Kareuna hana sengaja peuteubiet kareuna teungeut, hana sengaja peuteubiet kareuna tuwoe. Teutapi sidroe ureuëng adalah kareuna sengaja hana geuseumayang. Dua goe desya. Sengaja nyang peurtama, desya hana seumayang sengaja. Desya nyang keudua adalah peuteubiet seumayang lam watée hana peubuet. Nabi hanya nyang dinyatakan adalah "Falyaqdiha idza dzakaraha." Meunyoe meunurot tapahami bak hadis nyoe adalah ureuëng teungeut dan ureuëng tuwoe óh jaga dan óh teuingat geuyue kada seumayang. Adapun ureuëng tinggai seumayang biasa hana payah kada nanggroe. Nyoe meunyoe meunurot muphom hadis nyoe, ék item lé ulée ateueh, kareuna adalah kada seumayang na ureuëng kheun wajéb. Na peundapat peugah wajéb, nyoe kon khilaf nanggroe. Na nyang peugah hareuem kada, Na nyang geupeugah kira-kira jih kon hareuem kada, hana geuyue Teungku. Karena dalam bab ibadat hana geuyue kada seumayang. Alasan jih berpedoman kepada hadis Sayyidah Aisyah radhiyallahu an. Neupeugah lé Sayyidah Aisyah adalah, "Kunna nu'maru biqada'is shaumi wala nu'maru biqada'is shalati." Neukheun lé Sayyidah Aisyah, "Kamoe-kamoe nyoe adalah ureuëng inong," kheun baginda Nabi. "Peue kamoe nyoe nyang inong-inong?" Neupeugah lé Rasulullah, "Kamoe nyoe nyang inong neupeurintah lé Nabi neuyue kada puasa meunyoe tinggai. Hana neuyue kada seumayang meunyoe tinggai." Sama dengan terpaham dalam hadis tersebut, kada seumayang hana wajib, dan nyang na wajib kada puasa nangko. Antara hadis nyoe ngon atra bunoe ka rab-rab sang-sang meucom nyoe dua jih. Meunyoe meunan keusimpulan seumayang tinggai hana wajib kada nangko. Jemaah yang terhormat, kembali kepada pangkal hadis tersebut. Pada ujong jih nyang tabaca, "Kunna nu'maru," adalah baginda Nabi ditanyong lé sidroe ureuëng, "Kamoe nyoe adalah manusia nyang kira-kira jih na halangan setiap buleuen. Tieb buleuen na halangan, sama dengan meunyoe lam puasa, seumayang pih hanjeuet bak watée halangan, tergantung kondisi badan, siuroe simalam, 7 uroe 7 malam, atau 15 uroe 5 malam, itu tergantung kondisi tubuh manusia itu sendiri. Tieb kali buleuen nyang teuka ateueh kamoe nyang mantong dalam masa usia subur, bah meunyoe musém puasa, puasa hana, seumayang pih hana. Pakriban huköm?" Neupeugah lé Aisyah, "Lôn pih meunan cit, kareuna lôn pih ureuëng inong." Neujaweueb teuk, "Kamoe nyoe nyang inong," di sampéng geutanyong lé sidroe ureuëng bunoe pribadi, alheuh nyan neujaweueb lé Sayyidah Aisyah, "Kunna," ramé-ramé. Pertanyaan pribadi, anté neujaweueb lé Sayyidah Aisyah, "Kunna," ramé-ramé. Hana neujaweueb lé Sayyidah Aisyah pribadi. Pertanyaan pribadi, nyang tanyong ureuëng inong pribadi. Nyang neujaweueb lé Sayyidah Aisyah, "Kunna," ramé-ramé. Teumasok Sayyidah Aisyah, teumasok ureuëng tanyong. Meunyoe meunan, peue teuma makna jih? Soe mantong nyang tinggai seumayang dan soe mantong nyang tinggai puasa lam kalangan ureuëng inong? Hana roh, kareuna nyang tanyong keu ureuëng agam bunoe. Nyang tanyong ureuëng inong pribadi. Nyang jaweueb Sayyidah Aisyah, ramé-ramé neujaweueb, "Kunna," kamoe mandum. Jadi kamoe mandum kon kamoe nyang agam roh. Kamoe mandum kamoe nyang inong, kon meudroe nyang tanyong, hai cupo pulen kalau ureuëng Aceh, lôn sendiri pih neupeugah lé Rasulullah, meunyoe meunan geutanyoe ma. Droeneuh tukang tanyong dan lôn sama-sama inong teuh. Neupeugah lé Nabi, hana wajéb kada adalah seumayang, wajéb kada puasa. Meunyoe meunan hadih nyan ka iduek keu mandum ureuëng, iduek keu ureuëng inong sagai. Pakon keu meunan, letak persoalan pribadi nyang nanya, letak jawaban adalah jamaah ramé-ramé nyang jaweueb. Ramé-ramé di dalam pribadi adalah perempuan. Kesimpulan, ureuëng inong hana wajéb kada seumayang watée teuka halangan, sedangkan ureuëng inong wajéb kada puasa watée teuka halangan. Geutanyoe agam kareuna hana barang nyang teuseubut, wajéb kada seumayang adakala tinggai deungon sengaja, adakala tinggai deungon teungeut. Nyang ka meurumpok dali keu ureuëng agam kada deungon teungeut dan kada ngon tuho, kada ngon sengaja lam na dali niko. Jamaah yang terhormat, apabila hal tersebut memang ka dapat geutanyoe ikuti dan dapat geutanyoe pelajari, kesimpulan nyang pertama ilée, nyang ka jeulaih ureuëng inong teuh musém halangan 15 uroe, musém halangan seminggu, musém halangan siuroe simalam paleng kureueng, óh troh masa berakhir ka itamong dalam masa suci, na payah ulang seumayang nyang tinggai 15 uroe nyan? Hana. Pakon? Watée ka ék masa nyang paleng tinggi, umpama jih aksarul haidhi 15, meunyoe neupeuwajéb kada sama dengan tieb seumayang dua boh. Pakon 15 uroe cit ka masa halangan, tinggai 15 uroe teuk. Leuhô dua, asa dua, maghrib dua, isya dua, suboh dua. Tieb-tieb uroe supaya kana ka tinggai 15 uroe payah tôb, sama dengan ubé nyang tinggai satu dua, satu dua, satu dua. Adapun puasa setahun sekali, maka hana merasa keberatan. Adak iék 15 uroe, hana tieb thon payah seumayang, payah puasa, lagée nyan le. Tapi entée ék 15 uroe, paléng-paléng geukada adalah 15 uroe. Lheueh kada thôn nyoe 15 uroe, meunyoe na keu sigoe teuk, baru 15 uroe teuk. Jadi agak ringan. Meunyoe meunan keusimpulan. Hadis nyang menunjukkan nyang bahwa kunna nu'maru biqada'is shaumi wala nu'maru biqada'is shalati, nyang neupeugah lé Sayyidah Aisyah. Letak pertama pertanyaan antara dari sidroe ureuëng inong kepada Sayyidah Aisyah yue tanyong bak Rasul, até neujaweueb lé Sayyidah Aisyah juga, kunna, kamoe mandum nyang inong. Neupeugah lé Nabi, hana payah kada seumayang, tapi payah kada puasa apabila teuka halangan. Jamaah yang terhormat, dali nyoe adalah kon dali seumayang hana wajéb qada. Karena yang pertama lagée alasan nyang ka tapeugah. Sudah bicara seulapeh. Bicara yang kedua, ia hana wajéb kira-kira qada ataupun ia wajéb qada. Wajéb qada meunyoe tuwoe dan wajéb qada meunyoe teungeut. Adapun dali nyang keunong bak wajéb qada deungon sengaja tinggai, hana dali nyang wajéb geupeugah. Bahkan meumada meunyoe sengaja tinggai seumayang, seb deungon hadis nyang menunjukkan nyang mantong seb ngon seumayang sunat, Teungku. Jamaah yang terhormat, takalon hadis nyang diriwayatkan lé Hakim, Teungku. Awwalu ma faradallahu ala ummati as-salawatul khams. Nyang paleng awai neupeuwajéb lé Tuhan keupada umat lôn sibagai hak muslim adalah seumayang. Tinggai kheun seumayang imaduddin, seumayang, puasa, zakeuet, haji, limong peue. Hana si syahadah, itu masalah itikeuet, nyoe masalah amal fi'li. Seumayang meurupakan ibadat nyang paleng awai neupeuwajéb antara syahadah. Nyang keudua, wa awwalu ma yurfa'ullahu, ya yurfa'u min a'malihim as-salawatul khams. Nyang paleng awai neuangkat lé Tuhan adalah ibadat seumayang limong, kon paleng awai peugadôh. Peurtanggongjawab nyang paleng amai, paleng dikeue neupeurtanyakan lé Tuhan, toh seumayang nyoe. Hana tanyong toh puasa, toh zakeuet, toh haji, toh seumayang. Wa awwalu ma su'iluna min a'malihim as-salawatul khams. Paleng awai geutanyong dalam seumayang, geutanyoe manusia geutanyong singoh lam alam kubu pih seumayang limong. Maka dengan karena nyan, seumayang itu adalah padit-padit peue jih. Meunyoe na meutuléh, "Faman kana dayya'a syai'an minha." Hadis Nabi niko. "Faman kana dayya'a syai'an minha, yaqulullahu, unzuru hal li 'abdi nafilah min salatin tatamat min salatin, kemudian tatimmuna biha ma naqasa minal faridah." Neupeugah lé Rasulullah, apabila barang nyoe phon wajéb jih, phon angkat phala jih, phon neutanyong jih, neupeugah lé Nabi, peue atra neukheun lé Nabi, "Faman kana dayya'a syai'an minha," soe nyang kira-kira na hana meuteumé seumayang. Na hana seumayang di jih, neukheun lé Allah Taala. Nyoe meunyoe lahé muphom meunoe. Ureuëng nyang hana seumayang neukheun lé Tuhan, "Unzuru hal li 'abdi nafilah," cingieng siat hamba lôn nyang hana seumayang leuhô, hana seumayang asa, na seumayang sunat jih, meunyoe na seumayang sunat, tatimmuna biha, ka sampoereuna deungon seumayang nyan, seumayang nyang kureueng. Meunyoe nan seumayang nyang ka tinggai hana payah kada, itôb lé seumayang sunat, Teungku. Bék meunoe muphom, Teungku, meunyoe meunoe muphom meukunoe hadis. Pakon meukunoe bak taboh makna kon lagée lahé. Lam hadis tersebut neukeunan peugah Nabi, "Faman kana dayya'a syai'an minha." Man kana dayya'a syai'an minha, soe nyang sia-siakan syai'un. Meunyoe kira Nabi neupeugah ureuëng hana seumayang, cok seumayang sunat mantong, han neukheun faman kana dayya'a syai'an, faman taraka syai'an minha. Soe nyang tinggai seumayang, ya. Tapi lam hadis kon faman taraka, man dayya'a neupeugah. Kiban man dayya'a, bak rukuk kureueng paih bacut. Hana gét sadub lagée papeuen. Bak i'tidal kureueng paih bacut teuingat keu peue laén. Keumudian bak dong pih kureueng paih bacut leungoe mét mot, Teungku. Na bibée ôk sapat nyang kira-kira jih teuganggu keuseumpurnaan. Nyan nyang bibée ôk sapat teungoh seumayang hana sép sampoereuna, maka seumayang nyoe neukheun lé Rasulullah. Neupeugah lé Tuhan, "Ci eu seumayang sunat na, tôb bak beukah-beukah nyang bibée ôk." Kon yue tôb lé seumayang sunat, seumayang nyang tinggai. Seukira seumayang wajéb tinggai yue tôb ngon seumayang sunat, Nabi hana kheun man kana dayya'a syai'an. Pakri cit man kana adalah taraka syai'an. Hana hadis, Teungku. Karena nyan bék meunan meuputa ibarat nangko. Pak Kricik, perhatilah kata-kata baginda Nabi, karena kata-kata Nabi kon kata-kata biasa. Nicis sekali bahasa Nabi. Meunyoe meunan bahasa Nabi, "Faman kana dayya'a syai'an minha," kon ureuëng hana seumayang. Meunyoe ureuëng hana seumayang wajéb, jitôb lé seumayang sunat, mudah that. Pakriban mudah dia. Seumayang suboh tuwoe teubunoe tanyoe hana taseumayang. Troh tuha seumayang ju. Nyang geulantoe seumayang suboh, ka jeuet seumayang tuha mantong nangko. Karena ka itôb ngon sunat. Seumayang isya hana, ban troh seumayang tarawéh mantong. Pulang itôb, leubeh bak itôb, isya peuet tarawéh 20 nangko. Jadi sama dengan jih limong-limong malam simalam seumayang tarawéh mantong, itôb seumayang isya ban kira limong malam nangko. Nyoe meunyoe meunoe tamé surah, watée lôn payah that ureuëng patéh nangko. Maka karenanya meunyoe na memang alasan nyang bahwa tinggai seumayang hana wajéb qada, bah meunan ilée siat nangko. Cok lagée nyang ka biasa meutuléh lam kitab mantong nangko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kemudian adalah yang kedua, adakah dalil nyang bahwa seumayang nyang tinggai payah qada kon ngon teungeut? Seumayang nyang tinggai payah qada kon ngon tuwoe, itu juga terdapat nangko. Yang bahwa hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Jabir radhiyallahu an, berkatalah Ibnu Umar bin Khattab radhiyallahu taala an, "Jaa yaumal Khandaq." Peristiwa pada hari peperangan Khandaq adalah terjadi, putra terjadi satu hari watée seumayang Khandaq, terjadi putra jadi ba'da magharabatis syams, uroe ka ilôb sama dengan watée asar ka berakhir, kemudian faja'ala yasubbu kuffar Quraisy. Sayyidina Umar gadoh carôt-carôt ureuëng kafé nangko. Perang Khandaq gadoh teunak-teunak kafé, bak gadoh tunu sangking tunu that Sayyidina Umar. Maka hana thée seumayang asa kira-kira jih, seumayang asa ka habéh. Gadoh kira-kira dalam prang, dalam lét, dalam poh kafé. Kemudian faqala, "Ya Rasulullah, ma kittu usallil asra hatta kadatis syamsu taghrubu." "Ya Rasulullah, seumayang asa ka tu hana gadoh lôn lét jih kan seumayang asa bakri Nabi." Hana seumayang Sayyidina Umar, hana seumayang. Kemudian qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wallah ma sallaituha." Nyoe nan kon meudroe ilôn pih golom kheun Nabi. Kon meudroe ilôn pih golom kheun Nabi. Meunyoe nan teulheueh neukheun lé Sayyidina Umar, lôn kittu sallaituha tuwoe, karena lôn kira-kira hana lôn seumayang bunoe, watée uroe ka ilôb. Neujaweueb lé Nabi pun neujaweueb lé Nabi. Di lôn pih, "Wallah ma sallaituha, faqumna ala butha." Bak watée nyan Sayyidina Umar neujak bak ie sangkara pada geutanyoe. Neujak bak teumpat ember nyang kana ie, neupak bak teumpat nyang ka tueng, fatawadda'a, beudôh Rasulullah neujak bak teumpat tueng ie seumayang, neujak tueng uduk li salati wa tawadda'na laha. Rasulullah neujak tueng ie seumayang dan kamoe laén turut juga tatueng seumayang. Oh lheueh tueng seumayang Nabi dan tueng seumayang juga di Sayyidina sahabat nyang laén, fasallal asra ba'da ma gharabatis syams. Neuseumayang asa teulheueh ilôb mata uroe. Kada peue kon nangko? Meunyoe meunan hana payah kada lé, karena memang Nabi bak watée teuma maghrib kana sunat ba'diyah tu, kana sunat qabliyah, peue jitôb lom nangko. Jadi dengan hadis sebelumnya, kemudian salla ba'dal maghrib, kemudian adalah ada lheueh pakri, summa salla ba'dal maghrib, ada lheueh, fa sallal asra ba'da ma gharabatis syamsu, mata uroe ka ilôb neuseumayang asa ilée, summa baru seumayang lé nyan, baru seumayang ada lheueh jih seumayang maghrib. Para hadirin sallallahu alaihi jamaah yang terhormat, demikian menunjukkan yang bahwa tinggai lagée nyoe payah kada, tinggai ngon teungeut ngon tuwoe payah kada. Nabi neutinggai saboh watée dalam perang Khandaq, lalu kemudian neukada. Sayyidina Umar juga cukup demikian, dan kemudian adalah Nabi neukheun soe nyang teungeut dan tuwoe teujaga dan teuingat yue kada seumayang. Dan kemudian Sayyidah Aisyah neupeugah, "Kamoe neuyue kada puasa, mantong neuyue kada puasa, hana neuyue kada seumayang." Lhée macam hadis nyoe maséng-maséng iduek nangko. Maka ban lhée macam nyoe hadis maséng-maséng iduek, maka meuteumeulah keusimpulan. Na wajéb seumayang, wajéb. Na peubuet hana, wajéb kada, wajéb. Na wajéb seumayang, wajéb. Na meuteumé seumayang leuhô, hana, teungeut, teujaga pakri, wajéb. Pat beda, wajéb kada seumayang teujaga lheueh seumayang leuhô, wajéb peubuet seumayang teuingat bunoe kon lalée, nyan adalah pakon wajéb, kareuna tinggai ma yajibu, kareuna pot seumayang wajéb. Kon kareuna wajéb kareuna teungeut. Meunyoe wajéb kareuna teungeut, asai sidroe ureuëng nyang teungeut beudôh bak teungeut, bak seumayang nangko kon nangko. Wajéb kareuna tinggai nangko. Poh 11, teukeujot poh 2, sama dengan mantong leuhô. Nyan leuhô nyan peue kareuna ka teungeut? Kon Teungku, kareuna mantong watée nyan Teungku. Tapi abéh leuhô barô nyang payah pakon kareuna ka tinggai seumayang lam watée. Apabila lagée nyoe peungeurtian hadis, geutanyoe sibagai ureuëng nyang ka peureunah neuajari lé gurée-gurée awai, meunyoe hana taseumayang, payah takada anté tatobat. Meunyoe hana taseumayang, payah takada anté ka watée gata peubuet seumayang singoh. Meunyoe nan sama deungon bék na dilée tapeumat, bék na tamuphom nyang bahwa neupeugah lé Nabi, ureuëng nyang tinggai seumayang hana bab kada, ka tinggai bakri, ka tinggai. Leubeh neuci bacut teuk, bila seumayang ka tinggai hana payah kada, man pakri cit seumayang nyang kana, seumayang nyang ka hana tapeubuet ngon bab tinggai, geutôb ngon seumayang sunat. Nyoe meunyoe nyoe alasan jih, kira-kira jih han jitem lé kalimat dan lé bawaan kalimat faman dayya'a syai'am minha. Meunyoe memang seumayang-seumayang nyang ka tinggai nyan payah hana kada, teutapi geupeumada ngon seumayang sunat, sunggoh bicara Nabi, "Faman taraka syai'am minha." Teutapi Nabi menyatakan, "Faman dayya'a syai'am minha." Laén taraka, laén dayya'a niko. Inilah bahasa niko. Lagée bahasa laén kalon, laén muphom barang takalon niko. Itu laén niko. Kalon laén, muphom barang takalon itu laén. Dalam bab kalon dan muphom kalon, dalam bab kalon ra'a geukheun. Dalam bab muphom takalon adraka geukheun niko. Meunyoe nan baginda Nabi neupeugah, "Innakum satarauna rabbakum yaumal qiyamah." Droeneuh nyoe neukheun lé Nabi, akan neukalon Tuhan singoh uroe akhirat di dalam syeuruga. Kata Nabi, meunyoe tapike deungon sepintas nyang bahwa Allah Taala hana meuteumpat, Allah Taala hana kiban beuntuk. Meunyoe nan Nabi ka neupeugah akan takalon Tuhan singoh uroe akhirat, lagée-lagée meuteumpat, meubeuntuk. Teungku dan jamaah yang terhormat, baginda Nabi hana neupeugah, "Innakum satadrukuna rabbakum yaumal qiyamah." Hana neupeugah, "Satadrakuna rabbakum yaumal qiyamah." "Innakum satarauna." Droeneuh nyoe akan neukalon. Kalon na, hasil kiban kalon nyan nyang hana. Pakon kiban nan, laén ra'a, laén adraka. Toh ra'a, makna ra'a buka mata. Makna adraka ma wara'a ru'yah. Geutanyoe jiikat mata nyoe, imé lingon teuh ban trok bak saboh teumpat, iploh ikatan nyoe. Ban iploh ban teungieng teuh lhok nibong nyoe. Nyan dôh lheueh, lheueh ibuka mata deuh lhok nibong, nyan muphom lhok nibong nyoe adraka. Ibuka mata itu ra'a. Meunyoe meunan kalon Allah na, kiban nyang teukalon hana. Nyan meunan-meunan hadis adalah seimbang dengan makna kalam Allah sendiri, "La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara." Takalon Tuhan na, teutapi kiban hana. Takalon Tuhan na, teutapi droeneuh nyan patéh hana. Pakon hana tatukri kalon na meukri han? Karena kalon na meukri hana. Paji hana meukri? Karena nyang meukri adalah sesuatu nyang na model. Sedangkan Allah zat nyang hana model. Aleuh ta-eu Allah Taala na eu, kiban model Allah hana nangku. Pakon keu jih hana teuteumé model? Karena hana model. Kemudian kira-kira pat hana, pakon? Karena Allah hana teumpat. Meunyoe meunan na eu hana teumpat, itulah nyang beutôi. Na eu hana model, itu nyang nyoe. Pakon eu Tuhan na meukri han? Karena Allah hana kiban model. Kalon Allah na teumpat han, pakon? Karena Allah hana meuteumpat. Kalon Allah na ban dua peue nyan, pakon keu jih hana meuteumpat, hana meupotongan? Adalah sesuatu nyang na model lheueh ta-eu hana tatukri, nyoe salah. Sesuatu nyang na potongan, nyang na memang lheueh takalon hana deuh, nyoe salah. Teutapi zat Allah Taala saboh zat nyang na hana model, ta-eu na kiban hana, nyoe beutôi. Allah Taala saboh zat nyang hana teumpat, ta-eu na pat, takui na pat hana, nyan pih beutôi. Nyoe nan tiep ureuëng tanyong, na Tuhan na, kiban hana ban. Pakon teuma hana tukri ban? Karena zat Allah lah kon zat nyang na potongan kiban. Na Tuhan na, pat hana teumpat. Pakiban hana teumpat gobnyan na? Adalah karena zat Allah zat nyang hana meuteumpat, pakiban teutunyok teumpat. Meunyoe meunan, peugah Tuhan meuteumpat sulet ngon keujadian. Peugah Allah kiban model sulet ngon keujadian. Peugah Allah Taala kira-kira jih meuteumpat sulet, kareuna droe Allah hana teumpat. Peugah Allah meupotongan sulet, kareuna droe Allah hana potongan. Begitulah kira-kira yang menyangkut dengan hadis, "Faman dayya'a syai'am minha." Beda dengan "Faman taraka syai'am minha." Andai kata Nabi neukheun, "Faman taraka syai'am minha," maka sama dengan ureuëng hana seumayang, hana payah kada, seb ngon seumayang sunat. Tapi hadis Nabi kon biet nyan tulésan. Malah meutuléh, "Faman dayya'a syai'an," pat sidroe ureuëng nyang hana gét paih rukuk. Sidroe ureuëng nyang hana gét paih dong bacut. Sidroe ureuëng nyang hana sampoereuna kira-kira cukôp adab. Meunyoe lagée nyan pakri, maka tapeusampoereuna barang nyang kureueng nyan cok atra sunat. Cok atra jih. Kon dalam artian 70 rakaat seumayang sunat, itôb saboh seumayang peureulée nangku. Sama dengan jih takali di na ribée seumayang sunat, ka payah pri seumayang hana payah kada 2 thon nangku. Tetapi pakri cit kekurangan-kekurangan yang ada dalam lakukan salat fardu yang hana maksimal menurut aturan ditutupi lé peue atra nyang na dalam seumayang sunat. Meunyoe meunan adalah seumayang sunat geutanyoe nyang ka memang hana lé meuikat ngon fardu. Tetapi kareuna seumayang fardu tatakot na cacat-cacat nyang kira-kira hana peunoh adab, meunyoe na seumayang sunat, nyoe ngon na tanyoe itôb, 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 itôb. Tetapi adalah awai tamita ngon tôb ija nyang kureueng hana nangku. Ya, nyoe pih saboh aneh cit nangku. Peusét seumayang sunat dilée takot pat na nyang kureueng, takot pun na kureueng. Keupeue tatôb gohlom na meubarang pih nangku. Seumayang peureulée hana, taneutôb ngon seumayang sunat nangku. Hana pat tôb nangku, tagantung di angén nyoe rhot jih nangku. Meunyoe na pakri, fardu kita lakukan, geuikat teuk salat qabliyah dan salat ba'diyah. Begitu salat ba'diyah, di mana kekurangan ditutupi, di mana hana padinan dinicisi nangku. Beginilah kira-kira dalam pandangan hukum kesimpulan dalam pertemuan dan kajian kali yang kedua, yaitu yang menyangkut dengan malam yang ka likot bicara na payah baca Fatihah lé makmum, payah. Adapun tutoe nyang ka tabicara malam likot, qiraah imum jeuet keu qiraah makmum, jiduek bak ureuëng masbuk. Adapun na payah qada seumayang teutinggai, payah. Adapun kheun Saidina Aisyah, "Kunna nu'maru bi qada'is shaumi wa la nu'maru bi qada'is shalati," persoalan terjadi antara sidroe ureuëng inong geutanyong bak ureuëng laén, neujaweueb lé Saidina Aisyah, "Kamoe nyang inong-inong pri qada seumayang." Pakon? Karena meunyoe geupeuwajéb qada seumayang, antée ié masalah sileue-leue masa halangan, payah seumayang tieb saboh watée dua kali. Kemudian apabila memang jaga ngon ureuëng deungon tinggai seumayang teungeut ngon keudua, wajéb qada, wajéb. Adapun seumayang nyang kira-kira sengaja teubiet hana wajéb qada kareuna itôb ngon sunat, maka hadis tersebut bukanlah makna jih faman taraka syai'am minha, tetapi adalah faman dayya'a syai'am minha. Inilah sebagai kesimpulan dan kaitan antara kajian dan pelajaran nyang na bak malam nyoe dengan kaitan dan pelajaran nyang na adalah malam Senin pertama sebelum uroe raya. Teungku dan jamaah yang terhormat. Kemudian lôn lanjut peue atra nyang ka neusampaikan lé Abati. Nyang ka lalu adalah pengajian nyang neubri lé almarhum Abu Ploh Gadeng merupakan soal daripada jawaban nangku. Kali nyoe Abati mengharapkan atra nyan juga talanjutkan kembali, tetapi sebagai nyang memberi jawaban bak ulôn tuan, itu adalah itu harapan. Jawaban goh teuntée nangku. Artinya peue atra? Tanyong hana tertutup saran harap daripada Abati, tetapi jaweueb bék teupeureukat nyang bahwa sama peue atra nyang ka neujaweueb di Abu. Kon makna sama lagée Abu jaweueb lôn tuan. Abu ék jaweueb, lôn tuan goh teuntée sanggob jaweueb. Tetapi adalah merupakan tambahan pelajaran, pertanyaan ka na, jawaban gohlom ék, sama-sama akan tatanyong bak nyang ék jaweueb. Mudah-mudahan juga merupakan nanti tajaweueb malam pertemuan ukeue, tambah ilmu kepada geutanyoe nyang gohlom na. Mungkin demikian dan terima kasih.